بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жеги цо халифатго бугеб заманалда, ай, бусурманаб жеги хӀукуматги бугеб, шаригӀаталъул гӀадлу-низамги билълъанхъизабулеб заманалда, цо пуланав чи вукӀуна кутакалда мискинав, щибниги жиндир боцӀи-малги гьечӀев, цинги дов мискинав вукӀунила абун, балагьун чӀунги вукӀунаро дов. Жиндир кверда махщел бугеб хӀалтӀи щоларогон, гьагъадинан вукӀуна, щибго хӀалтӀи данде бахъунарогон. Кин букӀаниги дос яшав-магӀишат гьабизе кколелъул, цо пуланасухъа 20 динар босула, цоги пуланасухъа 30 босун, гьагъадинан гӀемерлъун-гӀемерлъун бакӀарула гъоркьа налъи. 500 гӀанасеб динар налъул букӀуна гьасда. Гьанже гьасул къотӀи ккола дов налъул кӀалтӀа чӀун чӀоларогон, цо пуланав бечедав чиясухъе уна, 500 динар гӀарац босе налъуда. Гьасул къотӀи букӀуна, досухъа добги босун, гьал цоял тӀаса ккезарила абун. Гъодин кьезеги кьун цо заманалдаги, цо моцӀал араб мехалъ вачӀун дов налъул кӀалтӀа чӀола жиндир гӀарацила абун. Гьас абула, гьанже дуе кьезе гӀарацги жиндихъ гьечӀо, гьабун бажарулеб хӀалтӀиги данде бахъунарогун буго. Духъа доб гӀарац босиялъул хӀикматго букӀана гьадинан гӀемераб налъи бакӀарун, доб налъи бецӀизе букӀине. Гьанже налъуласе гӀарацлъидахъа къваран букӀунеб, кинго хабар цояде банчӀогон къазиясухъе, судиясухъе уна хӀукму гьабизе. Гьанже дов къазияс цинги хӀукму къотӀула гьасе гьав туснахъ гьавизе. Гьас бицараб хабаралдаги дов божуларо. Гьанже гьас дов къазиясде гьарула, дуца жив туснахъги гьавун, жиндихъ доб гӀарац бецӀизе чи жиндир гӀагарлъиялъул хӀал кӀоларила доб. Гьелъухъ балагьун, доб бигьа бецӀун лъунараблъиялъухъ балагьун, жинца гьаниб гӀемераб заман базе букӀунила. Гьел цо рокъоселгун, цо ахир-махир хабар гьабизе рокъов виччайилан абун. Гьанже дов къазияс абула, виччаларила абула. Гьанисаги виччан, киве мун тӀагӀинев, вачӀине ванчӀун вукӀине рес буго, кинила мун виччалев. Цо гьас тӀад-тӀад вуссун гьарараб мехалъ, къазияс абула, дица мун виччала дур хӀакъалъулъ кӀалъазе дуе гӀоло. Жинца рагӀи абулев цинги, гӀадамал къимат-къадруги бугев чи ватанаха, дурго хӀакъалъулъ кӀалъазаве, гьеб мехалъ виччалилан. Гьас абула цинги, гьединаб нахъа тухумги дида гьечӀо. Дир рахъалъан кӀалъазе чиги дир гьечӀо рагӀи бугев. Амма кин букӀаниги дир вуго дир рахъалъан цинги дуе аманалъе чи. Гьевги гьаб халкъу-гӀаламалъул хирияв МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугил абула гьас. Жиги-жиги тӀаде жубала, гьедун гьаб къотӀи дица хвезе гьабуни, дица дунго гьев аварагасул умматалдасаги рикӀкӀинарин абун. Гьанже дос доб аварагасул цӀар бахъараб мехалъ, цинги дов къазиясулги рекӀелъе цо дагьаб багъа-бачари рехула, бусурбабилъидахъа дов киналго. Аварагасул цӀар бахъун, авараг аманлъун ккун гьас гьарараб мехалъ, нахъ чӀвазе кӀвечӀогон виччала цинги. Гьанже рокъове тӀадвуссараб мехалъ хъизаналъе бицуна ккараб ахӀвал-хӀал, гьанже тӀокӀаб ккезе жо гьечӀила, жив туснахъалъе инавгила, цинги жив гьадин виччаялъеги гӀиллаго букӀана, аварагасе гӀололъун виччана, аварагасе аманлъун ккун виччана. Гьанже дой иман бугей чӀужу йикӀун, дой хъизаналъ абула, гьедин жив сабаблъун мун виччарав гьев авараг рекъараб гьечӀищила Аллагьасе шукруги гьабизе, рогьинегӀан аварагасде салават битӀизе. РачӀайила нилъеца аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салават битӀилан, кӀияцаго тӀубараб сордо рогьуна хириясе салават битӀула, Аллагьасе шукру гьабун, гьагъадинан цинги жив сабаблъун гьав виччарав вукӀиналъ хириясе салават битӀун. Гьанже гьаб радакье гӀужалъ салават битӀулаги рукӀун панхун ккола гьав чи. Гьасда макьилъ хирияв авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьула. Аварагас абула гьасде: «Я пуланила, мун айла гьаб шагьаралъул байтумалда тӀад вугев чиясухъе, досде абе, аварагас абуна, дур налъи бецӀейила абун. Гьанже макьилъас абула, Бичасул авараг, дицани досде абила, дов кин дида божизе вугев. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, гьасде, дуца досде абе, щибаб къойил дуца 1000 салават битӀулани вегилелде аварагасде. Нолъ дуца битӀичӀила доб 1000 салават. Доб 1000 салаваталде бахинелде мун вегун кканила. Гьеб цоги чиясда лъалеб жоги гурилеб. Гьанже радакье ворчӀараб мехалъ, бихьараб макьилда ургъулаги вукӀун уна цинги доб байтумалалъул бетӀерасде аскӀове. Досде абула, Бичасул аварагас абунила, жиндир бакӀалъ налъи кьейила дуде. Цинги гьав чи лъуна гъосда велъанхъизе, мун гӀадав чиясда дудайищила авараг вихьарав макьилъилаги абун. Гьас абула цинги, жиндир гьелъие хӀужа бугила. Хирияс абунила, дуца щибаб сордоялъ салават битӀулин, нолъ дуца битӀичӀила, гьанже гьав чи гӀажаиблъун хутӀула. Валлагьила, гьеб жо цониги чиясда лъалароанила жинца салават хириясда битӀулеблъи, нолъ гьединан 1000-ялде бахинчӀогон ккун, жувегун панхунги ккун кӀанила. Гьанже цинги аварагас рахъалъан доб рохел, аварагас жиндир цӀар рехсей, доб жо кӀодо бихьун, доб рохел бицине вачӀарав чилъун гьав вихьун дос, гьасул налъи кьезе 500 динарги кьола, жиндирго рахъалъан 2500 динар тӀадеги кьола хъизан агьлуялъе, цинги нафакъа кьезе букӀине, хӀалтӀиги гьасде данде бахъинегӀан, гьас дов рачарайни рукӀине. Гьанже гьав уна жиндирго доб налъиги босун дов къазиясде аскӀове, кьола досухъе доб 500 динарги, гьав жанив вачӀараб хӀалалда дов къазиги цинги тӀаде вахъуна судия. Довги тӀаде кӀанцӀун вахъуна, нолъа жинда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьанила макьилъ. Хирияс жинде абунила, дуца гьав чиясда тӀаса гьеб налъи босанани, гьасие кумек дуца гьабунанаха, дуе алжан букӀине бугила абун. Цинги гьасги кьола гьасие 1000 динар, мун сабаблъун кканила жинда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, макьилъ вихьиялъе. Гьагъадинан кӀудияб рохел загьир гьабун, кьола гъосухъе доб гӀарац кьезе кьун жеги дураса дов кӀиявго рикьиледе дов налъувавги вачӀуна тӀаде. Досги абула, жинда авараг вихьанила, гӀалайгьиссалату вассалам, макьилъ, хирияс абунила, гьасда тӀад бугеб гьаб налъи гьав пуланав чиясда, гьеб гьесда тӀаса босанани, дуела Аллагьасул рахъалъан кинабниги гьаб гӀумруялда дуца гьабунщинаб мунагьазе магъфират, мунагь чурилъун букӀинила дуе, тавбулъун букӀинила. Гъосги цинги тӀадеги динаралги кьола, гъоркь рукӀараб доб налъиги гьасул хӀалал гьабун тола гьасие. Гьагъадинанги гьабун радал къватӀиве вахъарав щибниги кодоб гьечӀого налъи тӀадгун, гьагъаб аварагасул баракаталъ, гьеб буго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накъвалъун гӀемерал сонал ун хадуб бугеб жо. Доб аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, дов салават битӀиялъ, гьадалъул баракаталъ дов чиясе щвараб гьагъаб хайир. Гьединал гӀемерал къисаби рукӀуна, кидаго щияв чиясе, нилъ инсан вуго ругьунав, жиндир берада бихьараб жоялда гурони божуларо инсан. Гъорцинги кинабго нилъее цо чанго къиса бачӀуна, пуланаб садакъа дуца гьабуни, цо пуланаб балагь дудаса Аллагьас тӀаса босила абун. Цинги цо пуланаб заманалда цо мисаллъун бихьизеги абула. Добго букӀа аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, досул заманалда дов цо пуланав чагӀазул рокъовеги ун, дов гьабал къабул гьариялъ букӀунеб жо бихьизабизе аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов къватӀиве лъугьараб мехалъ абула цин дов чагӀазе, рукъалъул бетӀергьанабазе, гьанже нужедего нахъе балагьейила. Дов аварагасул мугӀжизаталдалъун доза бихьула рокъоса къватӀибе гӀемераб заралияб рухӀчӀаголъи бачӀина. Хирияс абула, гьале гьагъадинан щияв чиясул рокъоса квешлъи унила гьоболгун цадахъ къватӀибе. Гъодинан щияб заманалда цо-цо жо мисаллъун бихьизабула, хадур рачӀун ккуразе мисаллъун букӀине. Доб аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас дов кӀодо гьавун, досе хӀурмат гьабун, аварагасе салават битӀиялъулъ кьолеб доб кириги щибниги нукъсан гьабуларо. Нилъеца цоги гьабулеб зикри Аллагьасе, Аллагь рехсе, Къуръаналъул аят цӀали букӀа дов, цинги жибго зикру бачин букӀа, долъ тӀалаб гьабула хӀузур. Ай, Аллагь ракӀалда вукӀин. Ла илагьа, ла илагьа ракӀалда инав вугонаха, долъул кири щоларо. Долъул кири щвезе ккани, долъул кири щола дуца Аллагь ракӀалда чӀанагӀансеб къадаралъ, дуца пикру гьабунагӀансеб къадар жинца зикру бачунеб бугин гьаб жо. Пикраби гьанир дуралъун бачаб зикруялъул хӀасил чиясе дагь букӀуна дудаса. Гьаб салаваталъе тӀахьазда хъван букӀуна, щибниги къварилъи букӀуна, рияъги гьалда хъваларила. Дуца гӀадамазда гьоркьоб рихьдалеб битӀаниги, салаваталъул кири щолила чиясе. Цинги бокьараб хӀалтӀи гьабулеб мехалъ абуниги, бокьараб инав вачӀинаго битӀаниги, салаваталъул кири нукъсанлъуларила. Гьединаб хирияб жо буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, дов салават битӀи. Ургъел пашманлъи ккарав чиясги аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер салават битӀизе буго бихьизабун. Аллагьас доб ургъел пашманлъи тӀаса босичӀун теларила дов чиясда. Гьединго бачӀана: «Куллу дугӀа махӀжубун», кинабниги дугӀа Аллагьас хӀижаб чӀвараблъун букӀун, нилъеца Аллагьасде гьарулебщинаб жо, «хӀатта юсалла гӀала набий саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», дуца аварагасе салават битӀизегӀан. Нилъеца доб Аллагьасде гьарулеб: «Дир пуланаб как къабул гьабе, БетӀергьан Аллагь, цо пуланаб жо данде билълъанхъизабе», нилъеца гьабулебщинаб дугӀаялда хӀижаб чӀван букӀуна дуца аварагасе салават битӀизегӀан. Гьелъ абула цинги тӀахьазда бачӀуна, дугӀа къабуллъиялъе сабабаздасан цо сабаб буго, авалалда байбихьулеб мехалъги дуца салават битӀизе, бакьулъ дугӀа гьабулеб мехалъги салават битӀизе, ахиралдаги аварагасде салават битӀизе. Гьеб жо сабаблъун ккола нилъеца гьабулеб дугӀа къабуллъиялъе. Гьагъадинаб кӀудияб рахӀмат буго хас гьабун нилъер умматалъе бугеб, Аллагьас МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги кьун кӀодо гьабураб умматги руго нилъ. Цере рукӀарал умматазе гӀадинаб захӀмалъиги нилъер умматалъе гьечӀо, аварагасул хӀурмат гьабун. Нилъер умматалъе бугеб бигьалъи балай, гьабулебщинаб мунагь ракӀ бухӀун Аллагьасде хӀеланани, Аллагь тӀаса лъуна вуго. Аллагьас мунагьги чурулаго, цере рукӀарал умматазул кин бачӀана нилъее, щияв умматалъул жинди-жиндир хасаб къагӀида букӀана доб мунагь чурулеб. Гьабунщинаб мунагь цо къавмалъул нуцӀбуда хъван батулеб букӀун радал къватӀире рахъинеде. Цо-цоязул гьабураб мунагь доб надалда загьирлъулеб букӀун буго. Гьагъадинаб гӀадамал къватӀиб чӀвай гьечӀогон, нилъеца гьабураб доб мунагьги бахчун хутӀула, тавбу гьабунахъат Аллагьас къабулги гьабула. Гьеб буго хас гьабун МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалдаса рукӀиналъ нилъее бугеб кӀудияб рахӀмат. Цоги жо гьечӀониги гьелъгицин мустахӀикъаб букӀуна аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, даимго салават битӀизе. Гьединаб кӀудияб пайдаги гьелдаса буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, салават гӀемер битӀизе. БетӀергьан Аллагьас нилъги гьареги аварагасдехун цо гӀишкъу бугел, аварагасдехун рокьи бугел гӀадамаздасан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.